sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Puji Tuhan, tadi ialah video throwback sebenarnya, throwback tentang apa yang kita sudah lakukan, apa yang kita sudah sama-sama lakukan pada tahun lepas, pada tahun 2019, kita telah melakukan mission trip di Sarawak, menghantar 11 tim. Jadi itu ialah satu kesaksian yang dahsyat yang kita sampai sekarang ini kita pegang. Jadi saya percaya sebelum kita bentangkan ataupun kita teruskan mission trip pada tahun ini, it's good to look back tentang apa yang sudah Tuhan lakukan. Okey, pimpinan Tuhan pada tahun-tahun lepas. Jadi puji Tuhan, saya masih percaya bahawa Tuhan masih lagi memimpin projek ini, Tuhan masih lagi bersama-sama kita dalam projek ini. Jadi sebelum kita teruskan, mari kita sama-sama satu dalam doa dulu. Okey, ada beberapa prayer request. Ada beberapa prayer request, kita sama-sama naikkan doa. Dimanapun kamu berada, kalau kamu sekarang ini tengah baring, tengah duduk sama kawan-kawan kamu, ataupun kamu sambil buat assignment, kamu tonton ini, Zoom ini Tuhan pula, peserta, ya, kita sama-sama kita doakan beberapa bahan doa ini. Saya pimpin, mari kita satu dalam doa. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami ingin menyerahkan semua prayer request ini Tuhan, kami
menyerahkan kesihatan semua peserta. Tuhan, kami percaya Engkau masih menjaga semua peserta ini Tuhan ke dalam tangan-Mu. Dan Tuhan, kami berdoa Tuhan supaya semua peserta Next Gen ini Tuhan, Engkau jaga kesihatan mereka, Engkau jaga keselamatan mereka Tuhan. Dan juga Tuhan, kami berdoa juga Tuhan bagi semua peserta yang terkesan dengan wabak COVID-19 ini Tuhan, baik keluarga mereka yang dijangkiti ataupun ada orang tersayang mereka yang turut terkesan dengan COVID-19 ini Tuhan. Kami serahkan semua peserta ini ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kami berikan mereka roh penghiburan, berikan mereka kekuatan semasa mereka melakukan semua ini. Kami percaya Tuhan, Engkau bersama-sama dengan mereka. Waktu-Mu tidak salah Tuhan, waktu-Mu tepat Tuhan. Engkau tidak pernah gagal Tuhan. Engkau boleh lakukan banyak perkara, tetapi satu yang Engkau tidak boleh lakukan ialah Engkau tidak boleh gagal Tuhan. Engkau tidak gagal dalam memimpin kami, Engkau tidak gagal menjaga kami. Dan pada saat ini Tuhan, kami menyerahkan semua peserta ini ke dalam tangan-Mu dan biarlah mereka dihiburkan baik oleh Roh Kudus-Mu Tuhan. Dan juga Tuhan, kami berdoa kepada semua peserta yang final year project ataupun kajian mereka, tesis mereka terkesan dengan wabak ini Tuhan. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami berdoa berikan mereka satu jalan ataupun satu hiburan bagi mereka Tuhan, supaya mereka boleh teruskan dengan tesis mereka, boleh teruskan dengan final year project sesuai dengan rencana-Mu Tuhan. Berikan mereka hiburan, berikan mereka roh sukacita supaya mereka dapat mengharungi cabaran ini Tuhan yang mungkin bagi mereka sangat membebankan, tapi kami percaya Tuhan, Engkaulah pikul beban kami, Engkaulah pikul beban kami pada malam ini Tuhan. Dan juga Tuhan, kami berdoa supaya perancangan dan juga pelaksanaan Next Gen ini Tuhan, biarlah semua itu sesuai dengan rencana-Mu. Kami tahu Tuhan bahwa rencana-Mu jauh lebih besar, jauh lebih tinggi daripada apa yang kami rancangkan. Dan pada saat itu Tuhan, kami serah penuh kepada Engkau Tuhan. Dan bukan itu saja Tuhan, kami juga ingin mengucap syukur Tuhan. Kami mengucap syukur kerana pada saat ini Tuhan ada 71, ada 64 peserta yang sudah mendaftar, termasuk kru, ada 71 yang sudah mendaftar Tuhan. Kami juga ingin menaikkan pujian kami kerana kru yang mempunyai kesediaan dan juga semangat untuk teruskan tugas mereka Tuhan. Kami bersyukur kerana ada kru, ada pelaksana yang sanggup memikul tanggungjawab mereka Tuhan untuk menjayakan projek ini Tuhan. Dan juga Tuhan, kami menaikkan syukur kami kepada semua peserta dari pelbagai IPTA dan juga IPTS yang menyahut panggilan Tuhan dengan menyertai projek ini. Kami menaikkan semua ucapan syukur kami menaikkan semua doa kami ke dalam tangan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan semua katakan amin, amin, amin. Sebentar ya, minum air dulu. Ya, puji Tuhan. Kalau kamu sekarang ini baru menonton, kita baru saja habis doa, ya kan? Jadi sebelum kita teruskan, sekali lagi kami mengucapkan selamat datang kepada semua yang sekarang ini sedang menonton. Kami bersyukur kamu bersama-sama dengan kami pada malam ini. Dan pada malam ini sebenarnya sangat special kerana kita puji Tuhan, sekarang ini kita punya Vice Project Director bersama-sama dengan kita. Ya, Vice Project Director kita bersama-sama dengan kita. Jadi dia sudah siap ingin menyatakan sesuatu kepada kita semua. Jadi mari kita sama-sama mendengar daripada hatinya, daripada hati Vice Project Director kita. Sekarang ini kita serahkan masa sepenuhnya kepada Joanna Dilam. Ya, Joanna. Halo. Hai. Salam guys. Boleh dengar? Boleh dengar semua? Kalau yang boleh dengar, boleh kata say hi dalam chat. Oke. Pertama sekali saya melihat gambar lama saya itulah previous saya. Oke. Alright. So hi everything. Apa kabar semua? Oke, so hari ini saya sangat bersukacita karena boleh bertemu dengan beberapa orang peserta hari ini. Dan puji Tuhan, agak ramai juga. Hello, okay, so saya sangat bersukacita lah, walaupun tidak dapat berjumpa secara face to face, at least kita boleh face to face dalam online juga, betul. So masih boleh lihat dari satu sama lain kecantikan dan kehansoman kita. Alright, so hari ini thank you untuk Preston Worship, Brother Daniel tadi, Brother Marcus tadi atas semua yang sudah berlaku tadi. Alright, so before saya teruskan sharing saya malam ini, saya ingin bagi tahu dulu lah, saya ingin berkongsi dulu dengan kamu semua tentang testimoni saya sepanjang saya menerima sudah amanat dalam Next Gen ini, okay?
So, uh, orang seperti saya sangat tidak alert lah dengan keadaan sekeliling. Mula-mula saya pikir COVID-19 hanya berlaku di Wuhan saja. Dan sukacitanya saya selalu perli si owner, Leona kita, SQ kita, dia selalu pakai topi macam Cina bah. So, Wuhan people, Wuhan people. So, saya tidak tahu betapa bahayanya. Saya tidak tahu betapa bahayanya COVID itu. Dan setelah itu kan, tiba-tiba COVID masuk dengan sangat mendadak, alright, dengan aktifnya tanpa dilihat dia boleh bergerak begitu saja, king, alright. So pada saat itu juga saya terdiam, terdiam dan merenung kembalilah apa yang berlaku sebenarnya, alright. So saya tanya Tuhan, jika betul COVID ini semakin menular begini Tuhan, so macam mana kami boleh buat next gen ini? So level harapan saya mula sindang sedikit lah, Dan saya tanya Tuhan lagi, dan sebagai tahu juga Tuhan kerisauan saya tentang next gen ini. Macam mana penerimaan kami ke sekolah? Macam mana kami mau teruskan untuk pre-conference kami? Macam mana Tuhan? Banyak yang saya pikirkan. Dan tapi pada masa yang sama, saya ingin bagi tahu juga lah para peserta, our director, Daniel, kita punya creative director kita tu Jerry, dan kru-kru yang di belakang kita yang angsang, yes, kita yang boleh kita tengok angsang yang membawa ke apa yang berlaku di IG selama ini semua ni, mereka sangat bersemangat dan sekaligus semangat mereka itu semakin memberikan suntikan semangat juga kepada saya. Tuhan, kalau kru ini boleh bersemangat begini, saya sebagai vice director tidak patut saya kurang semangat, betul. Jadi apa yang mereka lakukan without give up, mereka teruskan, keep going, thank you guys. Kamu tahu siapa kamu, keep going, buat perkara tersebut. And then saya macam, wow, everything sangat smooth, even dalam WhatsApp saja, So sampai sekarang pun kita sudah buat heart to heart, yang ni episode kedua kita, siapa sangka kita boleh berjumpa begini, betul. So Tuhan kita sangat luar biasa. Tuhan kita sangat dahsyat, alright. So mula-mula saya pikir begini, Tuhan kenapa perlu masa saya dengan Daniel? Kenapa tidak zaman Markus dulu? Itu yang saya pikirkan, manusiawi saya, saya masih manusia juga, alright. So itu yang saya lihat lah. Tapi kan Tuhan kita sangat luar biasa, you know guys. And then Tuhan kita, saya speechless sebenarnya dengan apa yang Tuhan lakukan. And then saya tahu, bila Tuhan izinkan sesuatu yang berlaku, pasti ada yang terbaik di depan untuk kita. And then saya percaya juga, Tuhan bagi saya sebenarnya bersyukur dalam situasi COVID ini ya. Dan Anda semua sebagai peserta Next Gen juga untuk musim COVID ini, kamu harus bersyukur juga. Sebab tidak semua orang terpilih dalam situasi ini. But you guys, dengan saya, dengan si Daniel, dengan si Peyan, si Mumuy, everyone, siapa lagi? Si Penny, siapa lagi? Si Flori, you guys sudah terpilih dalam situasi ini. So, si Ibu Timbong, you guys sudah terpilih dalam situasi ini. And then, malam ini kamu mengucap syukur lah karena terpilih pada Next Gen musim COVID ini. Alright? So, itu sedikit testimoni saya dan sedikit kegembiraan. Bukan sedikit kegembiraan yang sangat banyak saya lah untuk saya ceritakan kepada semua. Alright? So, sharing saya hari ini adalah we are the chosen one. We are the chosen one. And then, firman yang saya akan ambil dari ini adalah Matthew 22:14. Saya akan buat dalam dua bahasa. For many are called, but few are chosen. Alright, untuk bahasa, sebab banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang dipilih. Alright, so coba kita renungkan dalam Matthew 22:14 ini, ceritanya adalah raja yang meraihkan perkawinan anaknya, yang dijemput tidak hadir. Yang dijemput tidak hadir. Jadi apa yang raja buat selepas itu? Raja jemput siapa aja yang di pekan dia kah, yang mana-mana terkira miskin kaya, semua Tuhan jemput. Lepas itu yang dijemput pula, yang hadir datang ke pesta tersebut, ada beberapa orang mengenakan pakaiannya betul-betul mengikut protokol. Ada yang tidak mengenakan pakaian tersebut.
Dan malah itu juga apa yang berlaku, Tuhan telah raja tersebut telah mengusir orang yang tidak memakai pakaian yang mengikut protokol, betul. So, kalau kita perhatikan dalam verse ini, ada 3 kelompok di situ. Apa pertama, orang yang dipilih untuk menjadi tetamu semasa perkawinan di raja tidak hadir. Kedua, orang yang terpilih untuk datang ke pesta perkawinan anak raja, datang ia dan tidak menyahut apa yang protokol lakukan, itu pakaian. Dan ketiga, orang yang terpilih, orang yang terpanggil, datang dengan mengikut tata cara di raja. So, 3 kelompok di sana, dan itu juga kita boleh renungkan. So, ilustrasi di sini akan saya pakaikan seperti ini. Tuhan bagi kamu satu kad ya. Tuhan bagi kamu satu kad jemputan. Oke. Tuhan bagi kamu ambil. Kelompok pertama, kamu ambil, kamu letak di meja aja. Baca, letak di meja. Perkawinan Joanna dan Melvin. Oke, letak di meja aja. Contoh. Oke? Kemudian, kelompok kedua, Tuhan bagi kamu kad. Oke, Tuhan bagi kamu kad. Kelompok kedua nih ya, dia baca, kata ya, saya akan pergi. Tepat pukul 8, semasa perkawinan itu akan berlangsung, dia tidak pergi, sebab ada sesuatu hal yang berlaku. Oke. Dan kelompok ketiga, Tuhan bagi kad. Oke, orang sambut. Dia kata ya, kemudian bertindak. Dia pergi ke perkawinan tersebut. So, perhatikan 3 kelompok ini. So, guys, ini saya bawa lagi kita dalam ini, sebab banyak yang dipanggil tetapi sedikit yang dipilih. Persoalan saya di sini, mengapa ramai yang dipanggil tetapi sedikit yang dipilih? Alright. Jadi, poin yang akan saya tegaskan dalam share hari ini ialah, pertama, apakah maksud call ataupun dipanggil yang Tuhan Yesus rujuk sebenarnya? Dan kedua, apakah maksud untuk menjadi yang dipilih? To be chosen. What does it mean to be chosen? And then the third one is kelayakan untuk menjadi yang dipilih. Kelayakan untuk to be chosen. Alright. So, mari kita rujuk yang pertama dulu. Pertama tadi apa? Apakah maksud call ataupun panggilan yang Tuhan Yesus rujuk sebenarnya? Jadi di sini saya berpikir untuk melihat analogi call yang Tuhan katakan inilah perkataan call di sini boleh saya katakan pelawaan ataupun invitation ataupun jemputan seperti ilustrasi yang telah saya bagikan kepada Anda semua. So, semua orang boleh menerima jemputan ini. Everyone akan receive jemputan ini daripada Tuhan. Tuhan akan bagi jemputan ataupun pelawaan ini kepada sesiapa saja tanpa memandang background kamu, warna kulit kamu, kependekan, ketinggian kamu pandai Mandarin ke tidak. Tuhan tidak pandang. Tuhan akan bagi semua. So, that means tidak siapapun yang akan tertinggal menerima call ini ataupun menerima jemputan ini. So, mungkin ada yang tertanya, apa contoh jemputan yang Sis Joanna share tadi? Yo man, dengar ah. Trust God. Itu pun panggilan, call. And then, untuk menjadi gembala, itu pun panggilan. Untuk menjadi worship leader, itu pun panggilan. Untuk tinggal bersama Tuhan Yesus, itu pun jemputan juga untuk kamu semua. Alright, jadi call ini Tuhan memang sudah letak dalam hati setiap pribadi kita. Tetapi setelah Tuhan letak dalam setiap pribadi kita, setelah Tuhan bagi kepada setiap pribadi kita, itu terpulang kepada pribadi tersebut untuk meresponi. Dato' Daniel, dia macam mana meresponi, itu terpulang kepada Daniel. Saya, macam mana saya meresponi, itu terpulang kepada saya. Si Yoreka, si Caroline, macam mana kamu meresponi jemputan daripada Tuhan, itu terpulang kepada kamu. It's your own perspective. Alright? Jemputan ini, itu ketika kamu jaga. Sama ada kamu mau letak, ataupun you said yes or not. Macam tu. So, itu yang kita panggil call. Itu yang saya panggil call di sini, itu jemputan. So, setiap orang, saya katakan sekali lagi, memang akan menerima surat jemputan ini. Everyone akan terima. And then, poin kedua saya tadi adalah, apakah maksud untuk menjadi yang terpilih? Alright?
what does it mean to be chosen? Okay. So guys, to be chosen is to say yes and action to this invitation. Untuk menjadi yang dipilih, kamu harus kata ya dan bertindak untuk panggilan ini. Alright? So bezanya to be called tadi ialah mendapatkan jemputan sahaja. But to be chosen, kamu harus meresponi yaitu kata ya dan bertindak untuk call ini. Amen guys? Amen. So you have to say yes untuk panggilan ini. That's why itu bezanya untuk orang yang hanya menerima jemputan ataupun call dengan orang yang meresponi ataupun to be chosen. Okay? So sangat berbeza antara kamu call and chosen. So kamu pilih sendiri mana satu kamu mau. Tapi saya percaya kamu mesti mau jadi yang the chosen, betul? Sebab saya pun begitu. Alright. So poin ketiga adalah kelayakan untuk menjadi terpilih. Tanda soal. Alright. To be chosen, kita tidak kelayakan seperti yang di dunia ini. Untuk jadi polis, kamu harus badan tagap. Untuk jadi jururawat ataupun guru, kamu harus lepas med. Oke, untuk banyaklah perkara yang harus, banyak betul lapisan-lapisan di dunia ini. Tapi untuk jadi to be a chosen, you have to prepare to give up everything in this world. That's all. Itu price yang harus kamu bayar. Tapi tidak semua orang berani untuk bayar price tersebut. Alright? You have to give up dengan semua benda yang kamu di dalam dunia ini. Oke? Seperti kita juga tengok dalam Lukas 14 ayat 26, di mana Tuhan mengatakan siapa yang ingin mengikuti aku harus tinggalkan istri lah, harus tinggalkan harta, semua benda. Maksudnya, betul-betul Tuhan suruh kita tinggalkan apa saja yang kita inginkan di dunia ini. Tapi kan, tidak semua orang sanggup buat begitu. So, peserta Next Gen, saya sangat bangga dengan you all, karena kamu sudah kata yes untuk call ini. Means, we are a chosen generation untuk musim ini. Saya percaya guys, kamu menyahut cabaran ini bukan karena kamu suka-suka, tapi karena hati kamu yang sudi dan hati kamu yang menerima untuk panggilan ini. Dan saya percaya juga kamu bukan hanya untuk kata ya, dan kamu pasti akan bertindak untuk next gen kita ini. Saya tidak tahu apa yang akan berlaku, apa akan berlaku dengan rencana next gen kita. Tapi Tuhan punya rencana yang indah. Kalau betul-betul Tuhan izinkan kita begini saja secara online, saya percaya juga Tuhan pasti akan buka jalan untuk kita jangkau dengan orang luar biasa lagi, dengan lebih banyak lagi. Tidak kira antara muda-mudi, orang tua, budak kecil, ataupun siapa saja. Pasti kita mampu jangkau di mana-mana. So, remember, we are a chosen generation. Alright? So, hopefully you guys bersemangat. Ayo guys! So, dan saya tahu seperti saya, believe in yourself, and sentiasa berpaut kepada firman Tuhan. Alright? So, pastikan Anda aktif seiring dengan Roh Kudus, dengan aktif seperti coronavirus. Alright? So, love you guys. Itu sedikit sharing kepada saya. Hopefully dapat memberikan semangat kepada Anda semua. Thank you. Okay, terima kasih Joanna atas sharing tadi. Ya, kita bukan semua dipanggil tapi bukan semua terpilih. Okay, tapi puji Tuhan kalau kamu sekarang ini menonton Zoom ini, saya percaya bahwa kita semua sekarang ini telah dipilih untuk menjangkau generasi seterusnya. Okay, jadi apa yang mungkin satu side note apa yang telah dikongsikan oleh si Bella. Ya, saya pun sebagai pengarah projek saya pun tergerak apabila melihat begitu ramai kamu yang menyahut panggilan ini. Okey, menyahut panggilan untuk menjayakan projek ini, bukan untuk projek ini saja tetapi untuk menjangkau generasi kita. Dan sekarang ini mungkin dalam fikiran kamu, okey Daniel, sebab ada coronavirus ini, macam mana kita mau jangkau generasi seterusnya? Okey, wait and see. Okey, kita sama-sama dulu, let's come to God first. Okey, kita sama-sama datang kepada Tuhan dulu dan saya percaya bahawa saya tidak punya jawapan. Saya tidak ada jawapan. Tapi ada satu orang yang namanya Yesus yang ada jawapan. Okey, jadi puji Tuhan, kita cari Yesus dulu. Okey, jangan cari Daniel, cari Yesus dulu dan saya percaya bahawa
dia akan provide the way. Okay, jadi satu selingan ataupun satu penerusan dengan apa yang si Joanna share. Mungkin kita boleh lihat slide. Okay, buat pengetahuan kamu, mungkin kamu tidak tahu siapa Joanna. Joanna ialah Vice Project Director dan saya Daniel, saya ialah Project Director. Arigatou gozaimasu, apa kabar? Apa lagi? Hello. Okay, semua peserta Next Gen, saya Project Director dan tadi itu ialah Vice Project Director kita. Okay, jadi saya ingin mengajak kita semua, jika kamu masih hidup, okay, saya ingin mengajak kamu semua untuk melihat slide seterusnya, iaitu Yesaya 55 ayat 8 hingga 11. Right? Yesaya 55, 8 hingga 11. Dan kalau kamu sudah jumpa, boleh bagi thumbs up. Ya, kalau kamu sudah buka Alkitab kamu dan kalau kamu sudah jumpa Yesaya 55, 8 hingga 11. Kalau kamu sudah jumpa, mungkin boleh bagi thumbs up di ruangan chat. Jadi kita tahu bahwa kamu sudah jumpa. Saya sengaja tidak sediakan firman itu supaya kita sama-sama ada boleh cari sama-sama di Alkitab kita. Okey? Yesaya 55, 8 hingga 11. Dan saya minta maaf, mungkin saya akan minum air mungkin sepanjang ni sharingnya. Jadi harap kamu boleh maafkan saya. Ya, kalau sudah jumpa mungkin boleh bagi thumbs up supaya kita tahu. Okey, jadi saya ingin pertolongan kamu. Okey, jadi semua Next Gen yang sekarang ini menonton, bolehkah kita namakan satu orang yang bukan USM, namakan satu orang untuk bacakan bacakan firman ini. Ya, boleh di ruangan chat itu kita panggil satu orang, kita undi siapakah yang bakal. Okey, Carol, Payen, siapa lagi? Okey, saya tidak mau USM, saya tidak mau USM. Okey. Kurang. Okey, nampaknya ramai sekali mengundi peribadi yang bernama Payen. Saya pun tidak kenal siapa dia. Jadi Payen, kamu di sana Payen, mungkin boleh bacakan kita. Yesaya 55, 8 hingga 11. Payen. Dari UMS kan? Ya, dari UMS kalau tidak silap saya. Ya, Payen boleh bacakan. Terima kasih Payen. Chong Payen. Okey, saya rasa dia sudah bersedia kan? Yesaya 55, 8 hingga 11. Ya, Chong Payen dari Universiti Kejap, Malaysia Sabah. Pak. Kejap, Pak. Ya, selamat berkenalan Chong Payen dari Universiti Yesaya Malaysia Sabah. 55 ayat 11 kan? Ya, 8 hingga 11. Oke, ayat 8. Sebab perancanganku bukanlah rancanganmu dan jalanmu bukanlah jalanku, demikianlah firman Tuhan. 9. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. 10. Sebab seperti hujan dan salju turun dari langit dan tidak kembali ke situ, melainkan mengairi bumi, membuatnya subur dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, memberikan benih kepada penabur dan roti kepada orang yang mau makan. 11. Demikianlah firmanku yang keluar dari mulutku, ia tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia, tetapi ia akan melaksanakan apa yang ku kehendaki dan akan berhasil dalam apa yang kusuruhkan kepadanya. Alright, terima kasih Payen. Okey. Tetapi ia akan melaksanakan apa yang ku kehendaki dan akan berhasil dalam apa yang kusuruhkan kepadanya. Jadi mari kita sama-sama satu dalam doa sebelum kita teruskan. Tuhan, pada saat ini kami ingin mendalami firman-Mu. Sebentar tadi Joanna telah mengingatkan kita bahawa kamilah the chosen one, kamilah chosen generation. Kami percaya Tuhan bahawa Engkau telah memilih kami dan kami berserah penuh kepada-Mu, dan kami pada malam ini kami serahkan semua kru, semua peserta Next Gen ke dalam tangan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah. Kalau kita lihat slide seterusnya. Okay. Dan ini
Okay, tadi Yesaya kita sudah baca bahwa rencana Tuhan bukanlah rencana kita. Okay, dan kalau kamu lihat Google, trending sekarang ialah search ini, iaitu coronavirus. Top trending sekarang, semua orang sekarang tengah searching, semua orang tengah mau tahu bilakah coronavirus ini akan berakhir. Okey, mungkin kamu pun sekarang melihat, kamu tertanya-tanya, aduh Daniel, bilakah coronavirus ini akan berakhir? Aduh, ni coronavirus dia kacau lah. Saya sudah beli tiket mid-sem mau pergi Melaka, saya mau pergi mid-sem break, saya mau pergi Pulau Pinang, tapi kurang asam ini coronavirus, dia buat semuanya hancur. Okey? Termasuk kami juga di sini, kami juga bingung kerana coronavirus ini. Ya, dan bila kita lihat angka tu kan, macam setiap hari semakin meningkat pula. Okey, dan IPTA, IPTS semua pun keliru. Okey, macam mana kita mau laksanakan semua ini gara-gara satu wabak yang dipanggil coronavirus. Dan kalau kamu lihat Google, coronavirus ini adalah top search. Semua orang mencari kenapa masalah ini ada. Kenapa adakah vaksin? Adakah cure for this virus yang dipanggil coronavirus? Gara-gara satu orang makan kelawar, semua satu dunia terkesan. Okey, jadi jangan percaya kalau orang cakap kamu tidak boleh mengubah dunia. Sebab gara-gara satu orang, satu dunia terkesan coronavirus ini. Okey, jadi next slide, kalau kita lihat bahwa walaupun coronavirus itu wujud, tetapi saya ingin menasihatkan ataupun menegaskan kepada semua peserta bahawa fear is normal. Okey, saya pun takut, saya pun keliru. Kalau kamu sekarang ini keliru, kalau kamu sekarang ini di hometown kamu tidak tahu macam mana kamu boleh balik ke universiti kamu, jangan risau. Okey, fear is normal. Itulah, it is part of being human. Okey, ketakutan itu adalah sebahagian menjadi seorang manusia. Okay, it is common sense to be fearful of this virus. Mungkin kamu takut saudara kamu terkesan, mungkin kamu takut keluarga kamu terkesan. Kerana coronavirus ini sangat senang dijangkiti. Dan saya ingin menasihatkan kepada kamu semua bahawa fear is normal. Okay, jangan risau, jangan rasa kamu kurang iman ataupun apa. It's okay to be fearful. Okay, jangan risau. It's okay to be not okay. Alright, it's okay. Dan kalau kamu lihat slide seterusnya, okay, Roma 8 ayat 28 dia katakan sini, kita tahu sekarang bahawa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Puji Tuhan, saya percaya semua peserta Next Gen, kamu mengasihi Tuhan dan Tuhan sekarang ini mendatangkan kebaikan bagi kita. Okey, mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, iaitu bagi mereka yang terpanggil, seperti Joanna share tadi, yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Okey, saya percaya kalau kamu sekarang ini menonton, saya percaya bahawa kamu ada panggilan khusus bagi Tuhan dan sekarang ini kalau kamu melihat video ini, saya percaya kamu adalah sebahagian projek ini dan saya ingin saya ingin affirm kamu bahawa ada rencana Tuhan yang besar bagi kamu, bagi kita yang mengikuti projek ini. Dan slide seterusnya, okey, kita tahu sekarang, sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Okey? Jadi saya ingin tegaskan sini kepada kamu semua, kalau kamu takut, it's okay. Tapi ingat, biar kita punya perspektif betul, mari kita lihat bukan masalah itu, jangan kita sibuk mengatakan kegelapan itu, tapi marilah kita sibuk menghidupkan lilin. Marilah kita sibuk mengatakan puji-pujian ataupun kekuatan Tuhan yang Tuhan sediakan bagi umat percaya. Dan saya percaya kalau kamu takut pada saat ini, kalau kamu keliru pada saat ini, it's okay. Okay, tapi jangan stuck di situ. Okay, marilah kita sama-sama melihat apa yang Tuhan boleh lakukan, apa yang Tuhan sudah lakukan, dan apa yang Tuhan akan lakukan di dalam hidup kita, di dalam projek ini. Okay, saya percaya bahawa Tuhan ada beserta dengan kita dimanapun kita berada. Alright, dan seterusnya, ini saya ingin affirm kepada kamu semua bahawa not all storms come to disrupt your life.
some come to clean your path. Dan ya sedikit kesaksian di sini sebelum saya teruskan. Pada bulan 12 yang lepas, pada bulan 12 yang lepas, November atau Disember, saya lupa sudah bila. Pada masa itu saya baru habis kelas, saya baru habis kuliah, saya baru habis kuliah dan saya lapar. Saya macam biasalah student, saya cari makan lah. Saya cari makan di sekitar Penang ini. And for your information, Penang is the best place. Kalau kamu ni food hunter, Penang banyak makanan sedap. Sangat sedap. Char kway teow-nya sedap, semua sedap. Jadi saya lapar dan saya cari makan. Saya fikir, Daniel, makan tengah hari di manakah yang sedap? Saya fikir mungkin KFC, mahal, Subaidah. Jalan dia punya queue sangat panjang, tak mau. McDonald, oh man, dompet saya nipis, tidak boleh. Jadi saya fikir, bagus juga saya makan di food court Cina. Sebab saya pada masa itu saya mau makan nasi babi. Oh, nasi babi, ada kuah, ada supnya dengan teh siping. Aduh, dengan siumai. Aduh, nice. Jadi saya fikir, saya mau makan nasi babi. Malangnya Penang tidak Sinalau Bakas. Kalau ada kan bagus, tapi tidak ada. It's okay. So saya mau makan nasi babi dengan teh siping di situ. Aduh, saya lapar sudah. Jadi saya jalan kaki, tidaklah jauh. Saya jalan kaki dan saya tidak sedar. Rupanya saya terjumpa dengan Brother Kelvin, kita punya penasihat, dan juga Sis Lenny, salah seorang kita punya staff CLC di sini, Penang. Saya terjumpa mereka. Diorang pun tengah makan. Diorang baru habis makan nasi babi kalau tidak silap saya. Diorang baru habis makan dan diorang cakap, Daniel, why not come here? Duduk sama kami. Sebab pada masa itu, rupa-rupanya, saya tidak tahu pada masa itu, tidak ada teks, tidak ada jemputan, kami tidak rancang pun, tapi rupanya pada masa itu, Brother Kelvin dan juga Sis Lenny, mereka sedang merancang tentang next gen. Dan mereka katakan, siapakah yang boleh mungkin ada idea tentang next gen ini? Dan timbullah seorang handsome ini, Daniel, saya lah, saya masuk dan terjumpa dengan Brother Kelvin dan juga Sis Lenny. Macam satu kebetulan pula kan? Satu kebetulan dapat jumpa mereka dan saya duduk. Rupanya pada masa itu, mereka sedang merancang next gen. Kebetulan, saya fikir kebetulan. Dan pada masa itu, brother katakan, Daniel, why not you be the project director? Saya katakan, katakan, boleh bah. Saja saya rasa, sebenarnya masa itu saya tidak sedar. Saya fikir pada masa itu ialah satu kebetulan bahawa saya jumpa Brother Kelvin di food court. Jadi saya katakan, no problem. Saya jadi project director untuk next gen. Dan pada bulan 12 kalau tidak silap saya membentangkan kepada CLC pada masa itu, saya membentangkan, tidak sangka pula begitu ramai sekali kawan-kawan saya juga turut bersemangat untuk ingin menyertai projek ini. Wow, saya fikir itu satu kebetulan. Wah, begitu ramai sekali juga ingin menjangkau generasi muda, menjangkau di sekolah mereka. Saya tidak sangka, mereka pun bersemangat. Dan pada masa itu kami juga membentangkan di mana? Di orang asli mission trip, juga mereka bersemangat. Dan pada bulan Mac yang lepas, saya membentangkan lagi sekali. Wah, kepada kawan-kawan saya, mereka juga semangat, katakan, man, saya rasa saya ingin menyertai projek ini. Bagi saya, pada masa itu, itu cuma satu kebetulan saja. Tapi pada saat ini, bila saya lihat ke belakang, saya tidak sadar bahwa semua itu ialah pimpinan Tuhan. Di mana Tuhan bekerja di perkara-perkara kecil ini, Tuhan bekerja dan mempersiapkan kita semua untuk projek ini. Jadi saya ingin affirm, saya ingin tegaskan di sini kepada kamu semua. Jika kamu melihat pada saat ini, pimpinan Tuhan masih ada dalam projek ini. Mungkin kamu rasa, kamu terfikir bahwa Tuhan terlelap, tertidur. No. Tuhan masih ada bersama-sama dengan kita. Tuhan ada bersama-sama. Macam mana saya tahu? Sebab ada pimpinan Tuhan sebelum ini. Dan kita lihat slide seterusnya situ.
Ini dikatakan oleh salah seorang mentor kita. Dikatakan mentor kita iaitu Pastor Sam. Okay, Pastor Sam dia katakan, because this is a project for God. Ini ialah projek khas untuk Tuhan. Ini ialah projek di mana Tuhan bersama-sama dengan kita. Then we will be bigger than beyond. Okay, dikatakan begitu, bigger than beyond, bigger than beyond. Dan saya ingin jujur di sini, ya saya pun juga mau give up sebenarnya. Saya mau give up sebab pada coronavirus ini, ya saya katakan, aduh Tuhan, kalau inilah yang kau rencanakan supaya projek ini cancel, okeylah Tuhan, saya okey saja Tuhan. Okey, saya okey sajalah. Okey, kalau coronavirus ini kau buat supaya kami cancel ini, okey sajalah Tuhan. Sebab dalam pikiran saya, visi yang kau telah bagi Tuhan, visi yang kau telah bagi daripada kami, ialah we want to go beyond. Tetapi sekarang ini, coronavirus ini, it is beyond our strength, beyond our limitation, beyond apa yang kita boleh handle. Okay? Dan bila saya renung balik, you know what? Mungkin apa yang Tuhan sediakan ialah, you know what? Because this is bigger than beyond. This is bigger than coronavirus. This is bigger than masalah yang kamu sekarang hadapi. This is bigger than your ketakutan, your fear. Ini lebih besar daripada kekeliruan kamu sebab saya menyertai projek ini. Dan saya ingin affirm kepada kamu semua, saya ingin menguatkan kepada kamu semua peserta bahawa Tuhan masih bersama-sama dengan kita dalam projek ini. Okey, slide seterusnya. Dan ini yang menguatkan saya. Okey, dikatakan sini 1 Samuel 17 ayat 37, pula kata Daud, Tuhan yang telah melepaskan aku dari mission trip 2018, dari mission trip 2019, daripada semua ketakutan ini, Tuhan yang melepaskan aku daripada cakar singa, dari cakar beruang, dia juga akan melepaskan kita dari tangan coronavirus ini, dari tangan orang Filistin ini. Ini kata-kata Daud sebelum dia berdepan dengan Goliat. Ini kata-kata Daud sebelum dia berdepan dengan Goliat. Okey, jadi dengar sini kepada semua peserta Next Gen. Kita sudah melihat pimpinan Tuhan. Kalau kamu ikut 2019 punya mission trip, kalau kamu pernah ikut 2018, kalau kamu ada ikut orang asli punya mission trip, kamu tahu bahawa betapa besarnya, betapa wujudnya pimpinan Tuhan itu. Jadi saya pasti dia sudah melepaskan kita daripada cakar singa, dia sudah melepaskan kita daripada cakar beruang, dia sudah melepaskan kita daripada segala bentuk ketakutan, semua itu sebelum ini. Saya percaya bahawa dia juga akan melepaskan kita daripada tangan coronavirus itu. Ada amin? Okey, saya percaya sangat bahawa kita sudah melihat, kita sudah merasakan pimpinan Tuhan sebelum ini, sudah pasti dia ada bersama-sama dengan kita dalam projek ini. Okey, seterusnya. Dan ini juga adalah satu kesaksian, mungkin pada masa akan datang saya akan share. Tetapi inilah juga kita punya mantra ataupun kita punya slogan, kita punya key verse untuk projek ini. Dan sebenarnya saya tidak rancang pun ini, okay, sebab saya pilih verse ini sebelum ada coronavirus ini. Okay, saya mau kamu lihat betapa ajaibnya waktu Tuhan itu. Okay, saya mau kamu lihat betapa hebatnya tangan Tuhan itu. Sebab saya pilih verse ini, saya pilih firman ini sebelum ada coronavirus itu. Okay? Now, selepas kami melancarkan projek Next Gen ini, saya tidak sangka ada 71 orang yang sekarang ini melihat Zoom ini, ada 71 orang yang menyahut panggilan Tuhan itu. Okay, dengar sini. Ya betul ada coronavirus, ya betul ada wabak ini, tetapi dalam firman ini mungkin boleh kita paparkan, dia katakan begini. Ingat, saya pilih ayat ini sebelum ada coronavirus. Okey, sebelum ada coronavirus. Okey, dia katakan di sini 1 Petrus 2 ayat 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan, daripada
semua ketakutan ini, kekeliruan ini kepada terangnya yang ajaib. Tetapi kamulah bangsa, ataupun dalam terjemahan lain, tetapi kamulah orang-orang yang terpilih. Saya tidak sangka bahwa rupanya Tuhan sudah sediakan firman ini pada bulan Januari untuk menguatkan kita pada bulan Mac ini. Jadi peserta Next Gen, dengar sini. Saya percaya bahwa kitalah orang-orang yang terpilih. Kitalah imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kita boleh memberitakan pekerjaannya yang ajaib kepada generasi yang seterusnya. Dan ini mungkin poin terakhir saya, sebelum mungkin musician boleh tampil ke depan. Okay, kita boleh paparkan bahwa we are His chosen generation in His chosen time. Hallelujah. Okay, we are His chosen generation in His chosen time. Okay, saya percaya sini, saya percaya bahwa kitalah orang-orang terpilih, bahwa kitalah bangsa yang terpilih, yang Tuhan telah pilih untuk projek ini. Okay, dan inilah waktu yang paling sesuai. Mungkin bagi kamu rasa tidak sesuai, tapi inilah waktu Tuhan, timing Tuhan yang paling sesuai. Okay, jadi ya dimanapun kamu berada, kalau kamu sekarang ini melihat video ini, mungkin saya ajak kamu untuk sama-sama kita berdoa. Okay, sama-sama kita menyerahkan waktu ini kepada Tuhan. Sebab kalau saya jujur bahwa saya pun hampir give up, man. I almost gave up untuk projek ini. Tapi ya Tuhan ingatkan kembali kepada kita semua bahwa you know what, man? Sebab ini ialah projek yang Tuhan berikan kepada kita semua. Visi yang Tuhan berikan kepada kita semua. You know what? Because this is for God. This is bigger than beyond. So this is bigger than what you can do. So marilah mengandal kepada Tuhan yang bigger daripada coronavirus ini, yang bigger daripada limitation kita. Saya percaya Tuhan ada waktunya paling sesuai. Okay, saya percaya inilah waktunya yang Tuhan telah berikan kepada kita untuk, you know what, beritakan Injil kepada generasi seterusnya. Okay, I don't have the answers. Saya tidak ada jawapan. Saya pun sekarang ini banyak persoalan. Kalau kamu datang kepada saya tanya, Daniel, ini itu, I don't have the answers. Tetapi ada satu pribadi yang ada jawapan, satu pribadi yang ada semua jawapan yang kita cari pada saat ini, yaitu Yesus. Jadi saya mengajak kita semua, mari kita, dimanapun kamu berada, kalau kamu sekarang ini tengah berdoa, kamu sekarang ini tengah membuat assignment, tengah baring-baring ataupun tengah makan, saya mengajak semua peserta Next Gen 71 orang kita, mari kita sama-sama berdoa dan serahkan waktu ini kepada Tuhan. Sementara Gen Praise, sementara CLC, kita punya team praise worship membawa 1, 2, 3 kali chorus. Right, so mari kita naikkan pujian ini. Haleluya. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak berani pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang
terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kita berada mengajak kita semua peserta Next Gen, mari kita berdoa untuk projek ini. Saya percaya kita adalah orang-orang yang terpilih, orang-orang yang sudah individu-individu yang Tuhan sudah satukan, yang telah satukan untuk visi ini, untuk menyelamatkan, untuk menjangkau generasi seterusnya. Saya percaya kita adalah generasi terpilih di waktu yang Tuhan sudah pilih, di timing yang Tuhan sudah pilih. Jadi dimanapun kamu berada, mari kita satu dalam doa. Kita serahkan kekhawatiran kita serahkan beban kita, persoalan kita ke dalam tangan Tuhan. Sebab dikatakan dalam Yesaya 55 ayat 8 dikatakan, sebab rancanganku bukanlah rancanganmu dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku. Haleluya Yesus. Kita berdoa. Mari kita satu dalam doa kita. Kita naikkan pujian, kita naikkan doa kita naikkan penyembahan kita kepada Tuhan. Haleluya Yesus. Saya percaya inilah projek, inilah visi yang Tuhan turunkan kepada kita semua. Haleluya Yesus. Kita berdoa supaya jalan Tuhan yang dinyatakan kepada kita semua disatukan dalam visi ini, kita disatukan oleh Roh Kudus. Mari kita berdoa supaya apapun halangan, apapun Goliat yang di depan kita tidak sebesar Tuhan kita, tidak sebesar Tuhan yang kita sembah. Apapun masalah kita, gunung yang kita hadapi dalam projek ini tidak sebesar Tuhan yang kita sembah. Mari kita naikkan doa kita dimanapun kamu berada. Kamu doakan apa yang di dalam hati kamu, doakan apa yang kamu rasa, yang kamu ingin doakan kepada Tuhan. Tuhan, kami percaya Tuhan bahwa inilah waktu-Mu Tuhan. Engkau telah mempersiapkan 71 peserta ini. Engkau telah memilih mereka. Ramai yang terpanggil, tapi tidak ada sekurang yang menyahut panggilan itu Tuhan. Tetapi 71 orang ini telah menyahut panggilan itu. Tuhan, kami sekarang ini memandang kepadamu. Kami sekarang ini mencari wajah-Mu Tuhan. Tuhan,
Bukalah jalan, bukalah idea-idea baru bagi kami supaya kami dapat mencapai visi kami Tuhan untuk menjangkau generasi muda. Tuhan, ya kami manusia punya kelemahan, tapi kami percaya Tuhan, Engkau Tuhan yang maha kuasa, Tuhan Engkau Tuhan yang maha kudus, Tuhan Engkau Tuhan yang pengasih Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau juga hatimu juga ingin menjangkau, ingin menyelamatkan generasi muda. Tuhan, kami pada saat ini berserah penuh kepadamu Tuhan. Tuhan, pada saat ini Tuhan kami dihalangi oleh coronavirus ini Tuhan. Tapi kami memandang kepada salib-Mu, kami memandang kepada Engkau Tuhan, kami memandang kepada kebesaran-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan bahwa Engkau hadir dalam projek ini Tuhan. Kami percaya Tuhan, jawaban ada padamu Tuhan. Kami percaya Tuhan, keselamatan Tuhan ada padamu Tuhan. Keselamatan ada satu nama, pengharapan ada satu nama, kasih ada satu nama, dan nama itu ialah Yesus Kristus Tuhan. Yesus yang telah selamatkan kita semua, Yesus yang telah memilih 71 orang ini untuk mencapai visi yang Kau telah berikan dalam projek ini Tuhan. Kami percaya waktu-Mu adalah waktu yang tepat. Kau tidak pernah gagal, dan Kau telah memilih kami semua untuk menjangkau generasi muda ini Tuhan. Saat ini Tuhan, serahkan semua ini ke dalam tangan-Mu Tuhan. Serahkan semua 71 orang ini ke dalam tangan-Mu, termasuk saya, juga semua kru-kru, semua peserta ke dalam tangan-Mu, dimanapun kami berada Tuhan. Kami percaya Tuhan Engkau menjaga setiap diri kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Terima kasih dan sama-sama berdoa dengan kami. Sebelum kita pergi announcement atau apa, ya kami juga ingin mendengar daripada pihak kamu. Kalau kamu masih bersama-sama dengan kami juga ingin mendengar daripada mungkin ada kesaksian atau ingin kamu share di dalam hati kamu. Ya, kami juga ingin dibangkitkan. Kami juga ingin diberi semangat daripada peserta. Jika kamu ada mungkin kata-kata ataupun firman yang kamu ingin kongsikan kepada kami semua, boleh raise hand. Ada butang raise hand kan? Ya, ada butang raise hand. Ya, mungkin kamu boleh tekan situ. Ya, kami juga ingin mendengar daripada peserta. Mungkin ada yang kamu mau kongsikan kepada kami semua. Ya, so jika kamu ada perkongsian ataupun kamu ada kesaksian, ya boleh raise hand. Kami juga ingin mendengar daripada pihak kamu. Ya kan?